Ready? Twinkle, twinkle, little star. I wonder what you are. Up above the high. Damo, sticky guy. Take it, lift the door. And wonder what you are. Yay! Very good! Another one, ano pa? ABCD. Ang gitara ka, dali, gitara ka, bunso. Game, yay! Paupoy mo siya, paupoy mo siya. Upo ka, Upo ka. Yung drinks ko, wag mo itapon, sayang. Dali. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to ya. Very good. Ayun pa isa, paano pa alam mong kanta? Kanta ka pa. ABC. Game A. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. And Luma, A, B, C, next, one, two, three, new. Yay! Ano pa alam mong kanta? Sige pa. Ano pa? Ano pa? Apple. Okay, apple. Okay. Okay. Apple. Okay, game. Paano apple? Ano pa alam mo? Alam mo yung ano? Easy butter. Oh, sige, okay. Easy with the spider, apple lily pose. The ear red and was easy pose. Oh, Nisa and the orange and easy spider, apple lily pose. Ang galing! Very good. Pero pa last, isa pa. Barney. Money, dasher. I love you. Okay. Game. Easy with the spider, apple lily pose. Ano ba? I love you. You love me. Lappy, Family. and big hug and I see you. Won't you say no love me too? Yay! May alam ka ba na Tagalog song? Alam mo yung lobo? Lobo, Rakin, Lobo. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Di mo alam yon? Alam mo yung kay Jollibee? O sige, kantay mo. Dali. Okay. Okay, game. Paano ba yun? Para marunong mag-gitara. Happy Oh. birthday! Sige, happy birthday na lang ulit. Happy birthday, Eunice. Happy birthday, Eunice! Appeal! Yay! Natutuwa si Jason. Diyos ko, ang cute-cute mo! Sabi mo, Merry Christmas to all! Dolol. Sabi mo, Merry Christmas! Merry! Mama! Mama! Mom! Happy birthday, Mama! Ano, ayaw mo, hindi na pa ako natawag. Lahat ng mobile niya, tinawagan ko na. Kanta ka pa uli, dali. Jesus. Happy birthday, Jesus! Sabi mo, dali. Happy birthday, Day, Jesus! Happy birthday, Jesus. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jesus. Ang galing-galing ng bata, ang bibo-bibo. Ako turuan kita ng kanta, dali. Dali, turuan kita ng kanta yung lobo. Kitchen. O, sige. Alam mo bahay kubo? Kitchen. Ha? Kitchen. Ano yun? Money. Barney? Paano yun? Paano? Money. Alam mo yung bahay kubo? Bahay kubo, kain
Ang halaman doon ay sari-sari. Ano ba yun? Sibuyas. Sinamanan ako ah. Ina lang, lobo na lang. Dali, lobo na lang, dali. Lobo. O, dali. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Di ko na nakita. Lumipad na pala. Sayang lang pera ko. Binili sa lobo. Yung pagkain sana. Nabusog pa ako. Sinta ng papaya. Kanta ka na, bunso. Paano ba yung bahay ko? Nakalimutan ko yung kanta. Happy birthday, Merry Christmas to us. Tara na! May disposable dito. Pebrero. Yung naka-video ata yun. Poster. Ayun, Wala na pala. Wala na iniiyaw. Ito, meron pa. Ito, gusto mo ba? Malamig? Pwede. Ako ba tatanggihan ko yan? Syukran. Patay tayo dyan. Teka, dali. Tayong dalawa. Si. Hindi, nantok na yun eh. Halika na, bunso. Dito, dali. Tayo dyan. Sabi mo, bunso. Merry Christmas. Merry Christmas. Kiss, kiss. Syukran. Happy birthday. Happy birthday daw. Imbis na Merry Christmas, happy birthday. James, kaway. Kampay. Ako naman. Merry Christmas po. Merry Christmas to all. Ang galaw ng kumukon lang. Mamaya, antok na yan. Diretso ka tulog yan. Magalaw to, Chuck, no? Kasi magalaw ako eh. Bakit naka-stop lang siya, no? Hinahabol ko sa Eunice eh. Boy, si ate naman, no? Yung kayang power na, pre. Oy, for happy birthday. Sa malabon. Ay, naku. Sa kanino? Lilimutan na. Sama na tayo? Blessings na ako. Ano ba yan, te? Sa feeder. Sabi mo na, Merry Christmas! Akinimas. Hakinimas! Arigato! Arigato!